Ben, on va répondre à quelques exercices de la page 135 de la leçon Le courant alternatif sinusoïdal. Commençons par l'exercice 1. Entoure la bonne réponse. Premièrement, la fréquence d'une tension périodique est la réponse A, la tension maximale. Réponse B, le nombre de périodes par seconde. Réponse C, le nombre de périodes par minute. Ce genre de question, on la définition. Donc, la fréquence d'une tension périodique est le nombre de périodes par seconde. Le nombre de périodes par seconde. Donc, on a entouré le B. Deuxième question. La fréquence et la période sont liées par la relation. Réponse A, F égale 1 sur T. Réponse B, F égale T. Réponse C, F égale T égale 1 sur F. Bien sûr, هنا عندنا جوج الأجوبة صحيحة. علاش؟ F égale 1 sur T, F c'est l'inverse de T. Puisque F c'est l'inverse de T, donc T c'est l'inverse de F. Donc mathématiquement, on a les deux relations sont correctes. Troisième question. La fréquence s'exprime en quoi? En secondes, en volts ou bien en hertz? Bien sûr, هنا la fréquence, c'est une nouvelle grandeur mesurable. Donc c'est le hertz. حنا قرينا le volt هي l'unité ديال la tension. و la seconde هي l'unité ديال le temps. Le hertz هي l'unité ديال la fréquence. نردو معايا البال. Quatrième question. La tension d'un secteur. Yani la tension que vous avez à la maison, dans la prise de la maison. Est-ce qu'il est périodique? Est-ce qu'il est sinusoïdal? Est-ce qu'il est alternatif? Et a pour fréquence 40 Hz. هو في الحقيقة périodique, oui. لأن كتكرر مع الزمان. هذا كتكرر, donc il est périodique. Sinusoïdal, oui. Et alternatif, oui. Mais زادوا واحد الجمله هنايا قالوا alternatif و la fréquence ديالها هي 40 هرتز. لا، la fréquence ديالها كتكون 50 هرتز. Donc هذه هي جاتها تكون خطا. Les deux sont justes. La tension في الدار عندنا c'est une tension périodique, c'est une tension aussi sinusoïdale et c'est une tension alternative, mais qui a pour fréquence 50 Hz et non pas 40 Hz. إذا شنو هما الأجوبة اللي غنختارو؟ غناخدو périodique وناخدو sinusoïdal. La question 5 est la dernière. La valeur efficace et la valeur maximale d'une tension sont proportionnelles ou bien égales ou bien وحدة l'inverse de l'autre. Bien sûr, خصنا نعرفو شنو هما هاد les deux tensions اللي عندنا. شنو هما les deux tensions اللي كنتكلمو عليهم؟ La tension maximale, la tension efficace. La tension efficace هي la tension qu'on mesure à l'aide d'un voltmètre à la maison. ملي كتعبر le secteur ديالك بال voltmètre كيعطيك 220 volts. Donc 220 volts هي la tension efficace. Mais on sait bien que notre tension à la maison varie avec le temps. كتغير مع الزمان. ما كتبقاش ديك 220، كتطلع وتهبط. شنو هي أقصى قيمة كتقدر توصل ليها في هذاك التغيير ديالها؟ هي اللي كنسميوها U maximale. ولقينا واحد العلاقة في الدرس ديالنا، لقينا بأن U maximale كتساوي 1.41 في U efficace. Ou bien كتبناها في الدرس ديالنا U maximal égale racine de 2 يعني جذر جوج fois U efficace. Donc il y a une sorte de proportionnalité. يعني وحده مضروبه في وحده، يعني راه proportionnelle. Qu'est-ce que ça veut dire proportionnelle? C'est-à-dire il y a une relation linéaire et une fonction linéaire بيناتهم. هذه هي اللي كنسميها la proportionnalité. Lorsqu'on écrit y égale à a fois b, donc y égale à a fois x, donc y et x sont proportionnels، لان كاين واحد العدد اللي بيناتهم هو ال coefficient de proportionnalité. هنا ال coefficient de proportionnalité entre U maximale et U efficace هي هذيك la valeur ديال 1,41. Donc la réponse هنا خصنا نديرو نقولو ils sont proportionnels, ils sont proportionnels, oui, bien sûr. Deuxième question. La deuxième question, طلبوا tout simplement باش نملؤوا واحد الجدول. Tout simplement. La question هي un générateur de tension continue est relié aux bornes d'un oscilloscope. Voici les résultats pour différentes valeurs de tension. عطاونا bien sûr, il faut compléter le tableau. ما كاملش. عطاونا في هذاك ال tableau la tension ها هي، عطاونا la sensibilité verticale وعطاونا la déviation. حنا كنعرفوا بان العلاقه اللي قرينا في الدرس وهي U la tension هاد التحتانيه égale اشنو؟ Égale هاد le nombre de déviations مضروبه في هذا. اذا شنو هي العلاقه باش نخدم U maximale ou bien U égale هاد la sensibilité verticale نضربو في y. Y هي le nombre de déviations. اذا بالنسبه ليا U égale هاد la valeur fois هادي. Donc si je prends la déviation fois لهاد الحال اللي عندي هنا عطاتني 0,2. اذا انا عمرتها. التلميذ هنا خصو يكون ذكي. انا هنا عندي هادي اللي خصنا نعمرها ثلاثة. منين جاتني؟ كتاخد هاد 1,5 وتقسمها على 0,5، حيت كتقلب العلاقة. لأن شنو هو واش باغي أنايا؟ هنايا باغي y, y égale U divisé par la sensibilité verticale. Donc إلا باغي نعمر هاد الطابلو خصني نكون عارف اش كندير. هنا باغي ندير U, je sais bien que U égale S sensibilité verticale fois هاد la déviation. 2 fois 0,1 عطاتني 0,2, voyez. هنا باغي انايا la déviation، اش غندير؟ 1,5 divisé par 0,5 هي 3. Là aussi باغي la sensibilité. Donc la sensibilité اش ناخد؟ La valeur de la tension en volts divisé par 2,5 عطاتنا 2. Là باغي انا هاد 1,4 منين جاتني؟ Bien sûr غادي ناخد السبعة هاد U ونقسم على 5 وتعطيني 1,4. Donc هنا الهدف من هذا l'exercice هو انكم jouer avec cette relation U égale Y fois la sensibilité verticale. Bien sûr, nous sommes toujours dans la même page. باقي لنا l'exercice 3 اللي غادي نتكلموا فيه على un montage expérimental ديال la pile avec un oscilloscope. Tout à l'heure, je vais vous montrer ça.